Неневай чӀавалай чаз гьамиша кӀвале аквазвайди ихьтин шейэрикай истифада ийидайди тир, ада гьамиша лугьудайди тир хьи, и шейэр хъсандик, михьидик хуьн лазим я, ибур гьамиша къеле гана хуьн лазим я. Вуна гуьре чнани и чи ненедилай амай, чи кечмиш ата-бубадилай амай шейэр чалишмиш жезва хьи, хъсан вазиятда хуьн. Ибурукай чна вахташари истифадани ийизва, мехъерик, мелерик, сура. И, о жумладан ибурукай и амай жем, чаз гьамиша чи ненеди гафарди тир хьи, и жем рагьметлу Гьажи Бекер бубади Меккедал фейила гваз атайди я, и жем. Гьажи Бекер чи хуьруьн мискӀин эцигиниз мукьвалай куьмекнавай са итим я. Ани устӀаррин арада мискӀинда гьадан тӀварни ава. Гьадан тӀварни ава. Гьада мискӀиндин кьил гьада кӀевнавайди я, гьадан тӀварни гьанал ала. Яни има а касдин тӀварцӀелай са ядигар хьиз хуьзва, гележег несилриз. Я, гьакӀни и ама гьада гъанвайди.